lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding tai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sianom sa Zogam tuang hong tung pah ding hai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zogam galkap ciamna. Ei. Zogam galkap ka kipiakna. Zogam galkap ka kipiakna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung hong zui-in, semmi gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam, tua lengna gam nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sel lung liap lo, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sel lung liap lo, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Hello, hello, hello. Dam maw Zomi? Leitung kiu li a om Zomite damte khia maw? Hello, hello, shalom. Shalom, shalom, shalom. Zingpha, sunpha, nitakpha ci-in ah, tuni tak in ah ZPCC Fundraising Committee panin ah hong nosiat ung ei. Hi dam tek hiam o Zomite? Hello, hello, hello. Tak khe Zomi, khai, khai, khai. Tangvang dam maw Zomi? Khatvei tha la khawm kik dih ni ei Zomite. Tuni tak in ah Pasian hong hehpihna tawh 1 million project ahi zongin ah online cialpi Zogam Zomi adingin ah online tangkona tuni tak in ah nitak 138 veina kipan thei kik dingin ah Topa'n hun pha hong pia ahih manin ah tuni ciang dong hong makaih Topa tungah masa in ah lungdamna ko hang ei guai. Tua bek tham loin ah 1 million project adingin ah nitak 88 hong hi ta ei tuni maw. Nitak 90 i ci hi in ah ni nih, tuni sim loh ni nih, nitak nih bekbek om lai in ah, tuni in ah 1 million project a hong kihel nai lote, tuni tak tawh nitak thum bekbek hun om lai ahih manin ah i Zogam Zomi mitkhang luaisak in ah tuni in ah Zogam phuh nadingin ah mapang nai lo peuhmah ma nong pan kim nading un ah hih lai mun panin ah gam le minam itna veina tawh khatvei hong thum ngitngut ung ei. Tak khe ci-in ah thasan khawm dih ni ei guai tu laitak. Zomi ci-in ah Zomi min pen kideih mahmah, hoih kisa mahmah, ngaih kisa mahmah. Ahi zongin ah tuni in ah a min bek mah kipua in ah Zogam i cih ding, Zogam sungah Zomite in ah thuneihna ahi zongin ah, hausa upa ahi zongin ah bangmah tu laitakin ah i gen ding ki-ukna bangmah nei nai lo ahih manin ah Zogam phutkhawm dingin ah i ready ta hiam uh? Mi pawlkhat in ah Zogam galkapte khut sung bekah Zogam vai a om ding kisa in ah, gamdang panin ah kiga lellel in ah Zogam galkapte in bang ciang sem zo hiam cih mite nasepna kingaihsun lel in ah, huh ding le panpih ding peuhmah in ah kingaihsun kha lo ahih manin ah tuni in ah Zogam Zomi i lawh nak leh nang le kei zong automatic a a kihel pah ahih manin ah tuni in ah i gam i lei a vei thei a it thei dingin ah Topa in a masa in ah mimal kim hong lawng hen uh. Shalom, shalom. Hello, hello, hello. Zogam galkapte khawng thugenna i za nuam hiam uh? Zomite like ahi zongin ah comment ahi zongin ah na share sak ziahziah uh. Den ciangin ah Zogam galkapte thugenna khawng i zak nop a leh comment ah hong at suk un la, a hun zui in ah Zogam galkapte sam in ah thugenna zong kineisak thei hi ei. I lunglut a leh comment na na atsak uh maw. Tuni ciang dong makaih i Topa tungah nakpi takin ah lungdam hang in, Pasian hun pha hong piak a leh tu kal sung zing le thai live hong kinei lai ding ahih manin ah hih page panin ah 1 million project America US adingin ah Sunday nitak maw, Nipi ni nitak in ah nitak 90 cinna pawipi kikham ding. Tua sungah a hong kihel nai lo khempeuh hong kihel dingin, tak ciangin ah a beisa sungah nasepnate ahi zongin ah, i fund ngahzah ahi zongin ah, pulak tuakte zong kipulak ding. Tak ciang upna kamciam a pia khin pipi i minte list a kikoih nai kei khak leh zong tuate pawl zong hun lap takin ah nong theihsak nading un ah, tua zong thum ngitngut ung ei. Tua hi in ah hih 1 million project i cih pen a tungin ah i kipat tungin ah dollar 1000 a pia mi 1000 pha ding. Tua hi leh 1 million project kingah ding. I tupna i goal tangtun zo ding cih i ngaihsutna le i gelna hi a. Ahi zongin ah, Zomite sungah ci ni in ah, hang tuamtuam tawh fund zonna tuamtuam hong tam tak ciangin ah i ngaihsutna sangin ah, kingah zo nai lo, kitun zo nai lo, i goal kitun zo nai lo hong suak in ah, nitak 90 kha thum sung mah hun bit in ah a kisem to suak leh a kikal to suan hi a. In tua ahih manin ah a hun hong cing phial zongin ah i goal taktak pen zong kingah zo lo mai ding ahih manin ah tua khat pen Zomite i thanemna ci ni in ah, i thahat lohna maw, tua khat gen nuam hang in. Bang bai zongin ah tuni in ah gam le minam a ding ah hong kihel nai lo, Zogam phuhna ding ah hong pahuan nai lo peuhmah, hih live hong ente hi ta leh, hong en lai dingte hi ta leh hong kihel hamtang un cih zahtakna lianpi tawh hong sam phapha ung ei guai, hong zawn phapha ung ei. Hih 1 million hih ZPCC Fundraising Committee tawh i live luanna kipanin ah Pasian hong hehpihna tawh i nasepnate pen Pasian in ah hong gualzawhpih, hong tonpih mahmah in ah nitak 138 hi in ah tuni ciang dong gensiat kosiatna makaite tungah zong tampi tak om ta leh tua khempeuh Pasian in ah hong kantanpih. Mi pawlkhat bangin ah ZPCC a bei hi, ahih kei leh Eastern Command te, Commander in Chief te kihemkhia hi, ci a kipan zuau phuak in ah thu le la tampi tak om ta leh, tua khempeuh Pasian in ah hong kantanpih in ah tu in ah gualzawhna a kingah ding suak ahih manin ah nakpi takin ah i mapanna le hong panpih, huhna hong pia, hong kihel kha khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam hi cih a masa in ah pulak nuam hang in. I theihsa mah bangin ah tu laitak Zogam dinmun pen, Zogam sungah Tuithang, Tungzang ahi zongin ah, Phaiza, Thalmual ah ahi zongin ah, tak ciangin ah Mualkawi ah ahi zongin ah, Anlang cih bang, Anlang Khuataw, Meitei Gun cih bang ahi zongin ah, tak ciangin ah Yah Singlei ah, Gosing ah cih bang danin ah, Pawite le a kaihza tamte pen Zogam sungah mun le mual sat in ah om zihziah uh in ah, tua bang danin ah i CNF, CNA te khutnuai a om a tuamtuamte pen tu laitakin ah Zogam sungah mun la in ah om zihziah uh hi. Ahi zongin ah tu ciangciang kikapna nasia le gen ding tu le tu tawm in ah bangmah om nai lo ahih manin ah galvai pen i gen theih ding tam lo hi. Ahi zongin ah i gal i sate pen Zogam sungah mun le mual luah in ah, ka satsa, ka lamsa, ka tawhsa a ci bang kek khat in ah i Zogam sungah mun hong luh in ah i gam sungah nuamsa takin ah om uh hi cih a masa in ah gen nuam hang in. Ahi zongin ah Pasian in ah thupha hong pia in ah Zogam galkapte zong a mun a mual ah Pasian hehpihna tawh, galnang ahi zongin ah, galpang ahi zongin ah, a munmun ah Pasian hehpihna tawh kiom in ah Zogam galkapte zong Zogam le Zogam dal ding, Zogam hu ding in ah ready mahmah in ah, Pasian hehpihna tawh cidam in ah masuan zom thei uh hi cih a tom in ah gen nuam hang in. Den ciangin zong Zogam galkap lam panin ah kisapa le thugenna tomno hong nei ding zong, phone line, internet line a hoih a le gel to ni. Ahi zongin ah comment khawng ah mipi lunggulhna om le i cihna hi in, mipi lunggulhna om khol kei le zong, zing a thai ah zong sot to leng cih, a kisot thei hi cih zong tua khat zong gen nuam hang in. Bang bai zongin ah i 1 million project pen Pasian hong hehpihna tawh tu in ah zo petpet ding ahih manin ah nakpi takin ah nuam hang in. I theihsa mah bangin ah leitung bup panin ah a kipia thei, ei sumzekna, ei omna munmun panin ah sum le pai tawh a kipanpih thei, a kihel thei. Tua kawmkal mah in ah a diakdiakin ah hih lai ah cryptocurrency tawh khawntang tawh zong a kilei thei maw. Tua zong a kuamah tekin ah i mangngilh lo ding maw. Tu laitak a diakin ah gam nihna gam thumna a ten ah cryptocurrency khawng tawh na kisem, sum le pai zong kikoih zaw ahih manin ah khawntang khawng tawh a lei nuam peuh, a pia nuam peuh i om a leh tua zong suakta takin ah hih lai ah committee member khat peuhpeuhte tungah kidong thei hi cih tua khat zong kihanthawn nuam hang ei guai. Tua in ah Star ahi zongin ah, GoFundMe ahi zongin ah, hong pia khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam in. Tak ciangin ah tuni live pen YouTube channel panin zong ki-en thei maw. Tua zong i YouTube channel zong na na hawhsak un la, na na velsak vu. GoFundMe hi ta leh, i channel te hi ta leh, khatvei en pha in ah Zogam lam nading ah, Zogam phu nading ah mapang khawm ni ei. In a tom in ah tua teng thu kong honna ci pak ni in ah, den ciangin ah kitangsam bangin ah Zogam sung thupiang ahi zongin ah thu tuamtuam, la tuamtuam gen ding tampi tak om in ci in ah, masa in ah hih lai ah Siamah Tawi Lun hun tomno khat amah hun pia pak dih ni ei. Den ciangin ah hunpi hun dang pai ma in ah Siamah Tawi Lun hun khat pia phot ni. Hello. Hello, i dam kim tek hiam? Tuni-in ah hih 1 million bang project bang man ding hi ta maw? Ahi zongin ah tuni-in ah i cing ding maw, cing lo ding i cih pen ei i piakna tungtawnin ah theitek ni in ah, a masa in ah tuni-in ah ka lungsim sungah ka ngaihsut thu khat hong gen nuam ing. Bang hiam cih leh tuni-in ah i Zogam galkapte in ah gal hong lel in ah, tua khit ciangin ah i Zogam sungah CNF, CNA te in ah hong uk leh, tua ciangin ah banga kuaman thuak zo lo ding maw, thuak zo lo ding ahih ciangin kuate kimawhsak ding hiam cih leh Zogam galkapte kimawhsak ding hi. Tua ahih ciangin tuni-in ah Zogam galkap i cih pen a kiphuhna sawt nai lo maw, sawt nai lo cih ciangin ah budget a nei dinga sum i don pen sawt nai lo. Tua ahih ciangin ah en pen tua i sum i kaihkhop pen sawt nai lo. Tua ahih leh nang le kei in pia kei leng amau bang tawh nang ding, amau bang tawh sem ding. Tua ahih ciangin tuni-in ah ei i kalsuan dan pen bang hiam cih leh, a pian nawn loh ciangin kimawhsak, a pian nawn loh ciangin lunghimawh. Ei tua pen i Zomi sungah i kalsuan hi. Tu-in ah khek ding hi hang. Hihte in ah maw, a beisa hun in ah malkual ah ci ni maw, ko i malkual sungah nakpi taka tatsia. Tua in ah ko pen pawlah ci ni. Tua pen ka gen uh na up kei vua le zong ci mai ni maw. Tu-in ah internet lai hi ta in ah leitung bup in en thei. Tua tom khat sungah a gamtatna uh leitung bup in mu thei. Tu-in ah galkap kumpi bangah, bang hanga i deih lo i hiam cih leh, khual i zit ciangin a khawn hong kauh suk, hong kauh to a kideih lo ahi ve. Tua hi leh tuate sangah a suk zaw i mittangah i muh, i zak, i bilah media a kipost tawh, a kipost lo tawh i zak. Nungin zong gen khit ing. A lu a a pua phei mate, ciau ah. Tua mawtaw i puak hi lo, a lu i a puak, a zi a ta nek ding sum a thalawhte a na leng haza lo ah a lang ngam, a sut ngam khatte in ah nang hong uk dingin ah kingaihsun lecin. Tua pen, tua pen, tuni-in ah nang hih CNF, CNA ten hong uk leh pen kuama mawhna hi lo hi, nang mawhna, kei mawhna maw. Tu laitakin ah kithutuak lo ci hang. Bang hangah kithutuak lo, i kithutuak lohna pen bang, i mailam ding ki-en lo, a beisa tek en. Zomi ten pen i mailam ding en ngei ngiat lo, a beisa tek en. A beisa tek en i hih ciangin khatvei na thu hong man lohna hangah tua mi mate, tuni-in ah mi pen a kaikhawm hi zen hi ve. Ei thu a mang ding a, hih mi khat in ah tua tawh hong uk ding. Tuni-in ah mi, tuni-in ah kuamah en kei ni. Ei bek ki-en ni. Tua hi leh nang tuni-in ah hihte in ah nang hong uk taktak dingin ah na letkhan zo hiam? Ci hi, tuni-in ah kei i ka lungsim sungah ka puak lah maw. Hihte in ah nang hong uk dingin ah na letkhan zo hiam? Tua ahih ciangin ah tuni-in ah hih makai i cih pen mate, a hun zui-ah a kikhel thei, a kilaih thei hi. Tuni-in ah a thupi penpen ah i sep dingin ah bang hiam cih leh, hihte pen i gam pan ah a paikhiat ding. Tuni-in ah nangma na pan kei leh, ken ma ka pan kei leh paikhia zo lo ding. Tua ahih ciangin tuni-in ah i lungsim kipumkhat kisam ei. I sum zong kisam ei, bang hang? Leitung i ciangah kidona munah i kido kul. I tha a hat nadingah an i nek kul. Tua khit ciang i kisuk nading mun, a kisuk nading mun, a kisuk nading a hiam a tang kisam. Tua ahih ciangin tuni-in ah Ute naute aw, i Zogam sungah CNF, CNA ten hong uk ding. Tuninah hong uk zenzen kha leh kuamah mawhsak kei ni. Bang hiam cileh nang le kei i, tuninah i Zogam galkapte mawhna zong hi lo ding hi. Bang hang hiam cileh tuninah nang le kei in i panpih kei leh kumpi ah ei om nai lo. Kumpi budget kizang nai lo. Tua i ciangah nang le kei i panpihna budget a kizang ding. Tua i ciangah tuninah nang na gam na kep kei leh nikhat ni ciang bel Topan thupha hong pia ding. Gamdangah mipil misiam tampi tak zong om. Kawlgam sungah zong mipil misiam tampi tak om. Tuate na zingvai hong hawi, nasep tampi tak om, om ding. Tua ciang i budget zong om ding. A lawlaw se tu laitak dinmunah pen om nai lo. Tua pen mikim in i theih. Tua khit cianginah tuninah Zo Mumung thugen ka ngaihtak cianga ka lungtang na ai ve. Bang hang? PDF, PDA te zong pen pitpit tata aman a mintanga lo lele maw. CNF tawh kipang cia lo e. Kineihneih kul lo. Tua i cianga, tuninah kei bang nainganzi khat zong thei lo maw. Ken pen bang hiam ka cih leh, kei i theih pen ahih leh ka minam pen ka panpih ding. Ka minam inah a gil a kial le ka piak ding, tua bek ken thei. Tua i ciangah tua pen thu tampi i theih kul lo. Tunah USA gamah ahi zonginah gam tuamtuamah a om tawntung dingin kingaihsun kei ni. Bang hang hiam cih leh nikhat ni cianginah i Zogam lunggulh ding hi hang. Tua ka thugen pen hong man ding. Bang hang hiam cih leh i teek ciang tu laitakin bel Pasian thupha tawh sum le pai thalawh zo hang maw. Tua khit cianginah sum i ngahna tuamtuam hanginah nungta zo hang. Ahi zonginah i teek cianginah bangci ding hiam cih leh i neu tungah mawtaw hawl hi lo ih cianga tu laitaka pitekte danah in hawl zo lo, inn sungah om zo lo ding ih cianga tua cianginah koi a pai ding i hiam cih leh i gam le i lei mah ngai ding hi hang. Tua cianginah i gam le i lei ah ciah ding hanga, nang le kei ciah ding hi hanga. Tua cianginah na gam na lei tua na hun kei leh hih CNF te, CNA te khut sungah tung leh tuate khut sungah nuam lo ding hi. Bang hang, gen kul lo mate. Tua hi cianginah tuninah, hih nakpi taka lungngaihhuai a hun mate, a hun saupi tak a om cianginah na sem kei ni. Hih a hun tawmno sung khat sungah i lak theih lai, a hun a om laitakinah tuninah pang ding hi hang. I pan nak leh, nang le kei in i pan nak leh kila zo ding. Tuninah nang le kei i pan kei leh kila zo lo ding. Tua hi cianginah a gal paninah, thupi kei ci ken. Na mailam ding hi, mi a ding en ken. Nang a ding en in, na mailam ding en in. Tua hi cianginah tuninah a tomno inah kong gen nopinah bang hiam cih leh, tunah 1 million i don pen tuninah ni thum bek om hi maw. Tua sungah pen, pia tek ni ci zong hong zawn nuam ing. Tua cianginah a tawpna a ka gen nopah, ni khat ni cianginah Zogam a la zo lo bang hi zenzen kha leng, tua cianginah ZRA te mawhsak lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh ZRA te inah Zogam a la ding hi lo a, tu laitak i dinmun inah nang le kei in Zogam a la ding hi hang. Nang le kei in Zogam i lak kei leh Zogam kila zo lo ding. Nang le kei in Zogam i lak le lo, Zogam kila zo ding. Tuninah tua ahi cianginah nang inah Zogam Pasian inah, Zo Pasian inah pen minam nei dingah hong piangsak bek lam lo inah leitang nei dingah hong piangsak hi. Tua hi cianginah nang Pasian hong piaksa leitang tuninah 1000 tek khia leng maw. Tuninah USA gam sungah om Aussie te pa nai kei, Canada te pa nai kei, New Switzerland te pa nai kei. USA gam sungah om mite, mi innkuan khat in ah 1000 ta khia leng Zogam kila zo ding hi. Tua ahih ciangin ah tuni-in ah, hih teng panin ah bang hong gen nuam ka hiam cih leh, tuni-in ah ngaihsun ding hi hang. A tawpna, Zogam a kilak kei leh kei mawhna hi. Pek khat zong na piak nai kei leh kei mawhna hi cih kiphawk in. Mi mawhsak dingin ah om nawn ken. Zogam a kilak zawh kei leh, aw, kei mahmah a mawh hi ngei, kei mahmah a khial hi ngei, cih pen tuni-in ah ngaihsun in ah, khial na kisak nuam kei leh, Welcome Club zong kigengen e. Kuaman lunghimawh lo. A bei kuan ciangah tu-in ah kikhak, tham bang mudah ngeingai, phunsan ngeingai, a hun lai-a na sem ngei lo Zomite. Tua ahih ciangah tun i Zogam zong a hun lai-a na sep kei leh phun, phun ken. Na phun ding leh pia in. Na piak kei leh mi mawhsak ken cih tuni-in ah hih zah hong gen nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam ei, Siamah Thoi Lun. Kicing mahmah ei, zang nop mahmah ei. Zante khang maw, Zomite in ah mi khut tawh gul man nuam lo in ah, tuni-in ah gul i man nop leh ei mahmah in ah piakhia in ah Zogam a lam dih hi hang ei guai. Zogam galkapte tawh zong kicontact lai hang in ah, internet lai hat lo ahih manin ah, lem nai kei deuh in ah, na na share sak ziahziah vo. Tak ciangin ah, comment ahi zongin ah, star ahi zongin ah, nong na piaksak ziahziah un la. Hih lai-ah tuni zin mangpi dih, a khangno, a moi, a dawng, ci khawng, limci thei mahmah in ah, mipite hampha mahmah hang ei. Den ciangin ah, galkapte hi ta leh, tuni a thu hong zang dihte hi ta leh, lawphuai mahmah in na na share sak ziahziah lai dih vo. In, 1 million project ang kihel nai lo peuhmah hong kihel hamtang un la, tua khit ciangin ah, i lucky draw zong maw, March kha ni 1 ni kihong ding ahih manin ah tua zong a lei nai lote hi ta leh, a zuakpih nai lote hi ta leh, hanciam in ah na na zuaksak un la, na na zuakpih un la, na na leisak vo. Tua khit ciangin ah, ZNV member a lut nai lo peuhmah manlang takin ah hong lut mengmeng vo, cih kitangsam mahmah hang ei. In Pasian hong hehpihna tawh ZPCC nasepna bek mah tawh, i fund zonzonte bek mah tawh tuni ciangciang Zogam galkapte kivak in ah, zinghuan nitak huan dih, a tui a ha a kipan in ah, i sik zawh tantan a kisi hi in, bek tham lo in ah, Kawlgam Zogam sunga fundraising committee te hanciamna mah tawh zong a kitangsam a vui a tangte, amau zong a vui a tang lam na suah in en gamdang panin a diakin ah, i fund zonte pen a nek a dawn dih uh, a uniform dih uh, tak ciangin ah, zatui zaha man cih bangin ah a kisik to ciatciat hi in ah, ZPCC bek mah i hanciamna tawh tu ciangciang, Zogam galkapte a kilan zo hi in, in a i gen bang mah in ah gul man nuam kitam napi in ah, gul a man zo taktak, a man thei taktak kitam khol lo cih dan hi in ah, mi khut a gul man nuam pian vive kitam ahih manin ah Zomi sungah tua bangte pawl zong pilvang takin ah, limtakin ah i khuadak dih pen nakpi takin ah thupi dih hi. Tua bangmah in ah tu laitakin ah Zogam galkapte kitangsapna, tuni in ah fundraising committee te hanciamna, na piakkhiatna uh, mun tuamtuam panin nong piakkhiatna uh tawh, tu laitakin ah tentan bang thumvei bang kiman in ah, Pasian hong hehpihna tawh a galkap dih a mi a sa kicing ahi zongin ah, a kisam tam mahmah lai van le na maw. Tua pen, dena siamahnu cih takin ah, nakpi takin ah van le na kitangsam ahih manin ah, hih lai-ah hih 1 million project a zong nong lut man kei le zong phamawh lo. ZNV kop ah hong lut lecin ah, tua sungah kha simin ah, ni simin ah, Zogam galkapte panpihna dih ma kila gige maw. Tua ahih manin ah tua zaw kuamah tekin ah i mangngilh loh dih thupi in cin ah Malaysia, Singapore ah, India ahi zongin ah, Thailand ah, Korea ahi zongin ah, mun tuamtuam Europe ahi zongin ah, Australia ahi zongin ah, palai kinei diudeu ahih manin ah tuate tungah min sayen na na puak un la, huanzi lutman bek tham lo in ah khasima panpihna maw. Tua kinei ahih manin ah tua zong a kuamah tekin ah mangngilh lo in ah thaisan dih cih tua khat kihanthawn pak hang ei. La khat i ngai pak dia maw guai. Tuni zin mangpite i sap ma in ah la khat ngai dih nei, na na share sak vo guai. Den ciangin ah thu hong limci mahmah dih manin ah na na share sak ziahziah vo. La khat ngai khawm heuheu dih ni ei. Star hong piate nakpi takin a lungdam ei. Comment hoihte hong pia lungdam ei. Maw, a kuamah peuh nakpi takin a lungdam in ah na share sak vu cih tha kipia phapha hang ei. Zogam galkapte zong sam hang ei. Lai a hoihna ka le den ciangin hong lut thei dih uh ei. Tua khan na share sak ziahziah un la. In tua khit ciangin ah 1 million project a sum a pia nai lote maw, tua zong mangngilh kei ni. Tu-in ah a diakin a gam thumnate bang tax kifal dih hi ta maw, sum zong a nei lote in ah hong lemlem dih mah ta. In mai kha sung bangin ah tax kifal thei ding, tu kong tung dih suak ahih ciangin ah upna kamciam a pia zo nai lote in zong hanciam ni. A piasate tungah nakpi takin a lungdam, hong pia lai dihte zong hong lungdam takin a hong kihualkham hi cih maw. Tua khat zong kigen nuam hang ei. Khai leh la khat ngaikhawm ni le. Ka pianna Zogam hi, ka khankhiatna Zolei, ka zuapa Zomi hi, ka sakmin zong Zo sakmin, ui hel lo Zomi hing, Zomi a ding si ngam, Zomi a ding zai thasan a lungciang. Tua na pupa sasa Zolei, ka gam Zogam, ka inn Zo inn, mi gam mi lei hi kei, keima neisa hi, singdang khuam bang luah ding phal keng. Zogam hong pal ni ciang, lungdei li bang cing ding, singdang gam lei eng lo, nunnop va bang lam khawm ding. Zo von tawi lungkihual, diamdiam in pang khawm leng, bak bang lunta nun bang nuam e Zogam. Tua na pupa sasa Zolei, ka gam Zogam, ka inn Zo inn, mi gam mi lei hi kei, keima neisa hi, singdang khuam bang luah ding phal keng. Zogam hong pal ni ciang, lungdei li bang cing ding, singdang gam lei eng lo, nunnop va bang lam khawm ding. Zo von tawi lungkihual, diamdiam in pang khawm leng, bak bang lunta nun bang nuam e Zogam. Tua na pupa sasa Zolei, ka gam Zogam, ka inn Zo inn, mi gam mi lei hi kei, keima neisa hi, singdang khuam bang luah ding phal keng. Singdang khuam bang luah ding phal keng. Hello, hello, hello. Ka lai, ka lai. Zang nop ei, zang nop ei, guai. Ziahziah mai. Zogam galkapte i muh tak ciangin a thang a huai ziahziah mahmah mai. Khai le, khai le, khai le. I ready ta hiam o, mipite? Star hong piate nakpi takin a lungdam ei. Star hong piate nakpi takin a lungdam, hong na share sakte nakpi takin a lungdam, hong na share sak lai vo, hong na share sak ziahziah lai vo. Mi 200 bang kipha in a share pen 100 val bek pha pan ei. Na na share sak lai vo. Hai le, tu-in ah, tuni tak Zogam Zomite dinmun ahi zongin ah, Kawlgam sung thupiang lapiangte ahi zongin ah, mailamah bangci bangin ah i masuan ah thu le la hong piang thei dih cih ngaihsutna, holimkhopna hong nei dih in ah, tuni takin ah zinmangpi hong sem dih. A masa in ah Pu Lian Bawi hi in, amah pen ZIUSA gambup ah media lamah a kitangsam bangin ah Pasian in ah pilna siamna sathau hong nilhsak. Zomite ZIUS khawmpi a om sim in ah bek tham lo in ah, pawi a om sim, minam vai thulian lalian tampi a om sim in ah media hong sepsak tawntung Pu Lian Bawi hong hi dih a, tua khit ciangin ah dotna le mi khawn lam ci ni, khuaisian lamah khuaisian mak i sap ahi, a melhoih a ngaihbang a duangcing Pu Hau Mung in ah hong makaih dih hi. Tua ahih manin ah a sial nai lote na na sialsak un la, tuni thu i la pen limci mahmah dih ahih manin ah, tua khit ciangin ah lem le zong, dentak ciangin ah Zogam galkap lam panin ah zong phone line hong lem a leh thugenna zong hong kinei to lai dih. Tua ahih manin ah tu-in ah comment, share a na piaksak nai lote share na piaksak un la, tu-in ah minam sungah a teek lawh liang minam vei Pasian it hun ngah sunsun in ah gospel Pasian thu, lungdamna thu tangko in, hun ngah sunsun mah in ah minam ading ah kum 10 val ZIUS ah panmun Zomite ading ah na sem in ah kipiakhia in ah tuni dong gim taleng tawl taleng ka mipih ka sapih Pasian a itna tawh Pasian piansak minam a it valval Pu Hau Mung khutbetna pia in ah, zahtakna tawh amah sam ziahziah dih ni guai, khut na bet dih vo. Hello, hello, Pu Hau Mung, hong zai dih o leh mipi nong lamen ung ei, muak ung ei. Hello, hello, i dam kim tek hia? Leitung kiu li a om ka Zomipih a kuamah peuh tuni hun hoih khat ngah kik hang ei maw, nakpi takin lungdam hang ei. Eite hanciamna hi kei ei, Topa ompihna, Topa hehpihna hangin ah eiteng a kimu thei kik ahih manin ah nakpi takin ah Topa tung i lungdam a, tua le tha hong pia, thungetna tawh tha hong pia ahi zongin, sum le pai pek khat pek nih tawh tha hong pia mimal khat ciat tungah zong nakpi takin ah lungdam hi ung cih tua lungdam hong ko masa ing ei. In Pu Lian Bawi lem hia? Ei, dam maw? Aw, aw. Nuam ang ei, Pu Lian Bawi pen 99% in ah i theihna media pupi USA gamah media amah zah a a siam om lo maw, i muan penpen in ah gamvai zong a media bek a siam i sak leh a gamvai a kipan in ah na uk mahmah in zong piangthak mahmah khat i minam sungah nei kha ahih manin ah nakpi takin lungdam hang ei. In Pu Lian Bawi tungah ka dot nop khat a masa in, nang bang hangin ah ZRA panpih na hiam cih khuaisen masa hong dong nuam ing ei. In PDF te bang pen a beisa uh in ah Doctor Sasa te khawng bangin ah tong lah ve ciam e ci-a news khawngah a gen kei hi in ah, tua banga Kawlgamah PDF te thang vangvang hi mah ta se leh nang ZRA te na panpihna a hang nong gen thei dia? Aw, lungdam ei. ZRA panpih cih ciangin ah, i theihsa teng mah bangin ah tua khangnote bangin bel tel nai kei ni hangin ah, 96, 97 pawl in ah Manipur ah i sanggamte, saklama om i sanggamte, Thahdote in ah hong simsak in ah, inn le lo hong halsak in, a mi mahmah zong thahlupsak in ah, tampi tak A kithahlup ciangin ah, cih nading thei lo, nu le pa bangin cih nading thei lo in ah, khuanu khuapate zong a kuamah peuh in ah cih nang thei lo in a om laitakin ah, hih bang tawh bangmah piang lo ding ahih ciang ci-in ah ZRA le te in ah, gam a ding ahi zong, minam a ding ahi zongin ah pan la in ah hoihtakin ah pan lak kik ciang, tua khit ciangin ah i minam sungah mihau ci mai ni, hih ei Kawlgam lamate ahi zong, tuate in ah sum a pai tawh a panpih ciangin ah ZRA le te in deihtak thang la in ah, i minam a tomin gen le hang honkhia zo in ah, tua i Manipur lamah pen Zomite cih tua minam picing le minam khat a om thei ahih manin ah, a hang pen Zomi galkap, minam le gam a it taktak ZRA le galkapte om ahih manin ah, in tua lai pek panin ah kei ka khuatheih cil pek panin minam galkap a kici ZRA le ahih manin ah, tua pen ken a panpih teuteu hing. Tua khit ciangin ah tu laitakin ah, guallel ahi zong, a lawhsapna nei ahi zong, tua dan a tuamtuam a kigen hangin ah, ken pen ka minam galkapte pen ka minam galkap mah in ah a pom tinten a len tinten hing ci, tua a tomin nong dotna tungtawnin tua hong dawng pak hi ing ei, lungdam ei. Lungdam ei, kician ei. Dena na gen vat a ZRA le te guallel cih khawng, a minam galkap ZRA le te guallel cih khawng a gen om kei mah ven ah, guallel cih theih ta ding maw tun cih khat nang i muhna nong gen to lai thei dia? Guallel i cih pen bang hiam cih leh, video khawng ahi zongin ah, gentehna bangin ah, boxing khawng ahi zongin ah, round 1 pan round 5 ciang om bang hi leh, round 1 pan round 5 ciang a vek a i et khit lo a pen a lel a zo kigen thei lo ei ve maw. Tua zong tun en ei ZRA le te guallel gualzo i cihna pen, tun pawlkhat ten pen amau Spring Revolution tawh na teh kha ding. Ahi hang ei i hih ZRA le te ci mai ni, ZRA le te i guallel gualzawhna pen Spring Revolution tawh zong kisai lo. Ei i deih, i lungtup, i mungtup, i sunmang ahi self determination, ei le ei kuk theihna i ngah matan pen guallel gualzo cih pen en kikhen thei nai lo ding. Bang hang hiam cih leh, tua ei pen tun hi cih a tomin ngaihsut le hang, gallel i cih ciang hong gen suak pak ning in ah ka phawk teng. Gallel i cih ciangin ah, amah hih gal khat a kido ding ciang tun hih bangci ding hia, va pai in ah pam a om galkhual khat pen pai boh va do ni ei cin, deih taka do in ah a vui a tang tawh khut in a vek a kaplum sitset in, tua i kaplum sitset ciang tua teng pen, tua dan pen gal zo kici lo e maw. Gal do ding i cih ciang a biuha mute in ah, ahi zong a biuha mute in amau deih taka gelkhol in, hih gal do le hang bangzah supna om ding, hih gal kuan le hang antang tuibuk zeih kha bangzah kisam ding, hih tua teng i sum khin le hang zong ei bangzah met lai ding, en bangci i mailamah kalsuan zia koi ci ding, what is next cih dana, tua dana amau gelna tawh a om sitset hi in ah, tua pen tua dana a kipai hi in gal i cih pen. Tun nung bangin ci le hang, pawlkhat ten gal lel hong cin, ahi hanga gal lel ei pen a mun a om, a mun i mun a i phualam nawn lo tai khe mah i ve. Ahi hang hih ci en pak leng gal lel hi mah. Ahi hangin ah amau lam mi bangzah si a, ei lam bangzah si a, tua khit ciang en thau bangzah ngah a, amau thau bangzah laksak a, cihte khong supna metna tawh a kituat ahi ve gal i cih cianga pen. Inah a gal i cih pen baih zenzen lo gal khat i mat nang, gal khat i kaplup zawh nang. Bang hiam cih leh ko nidang inah ka neu lai uh, Tahan a ka om lai un, i Tongphila ah khal cianga la Sailungtang hual zel inah, tua Sailungtang hual zel in ka nasep uh pen khal cianga Sailungtang hual in thungip tawh pua phitphet in tua pen Tongphila a om phungzite va to zel inah phungzite tawh saili tawh kikap ziahziah e maw. Inah amah hong zo zel, en zo zel kidelh in, tua pen Sailungtang in kap hanga pen kisi zo lo. A yang tua pen sorry pa lo nasep hi mawk ai cia, i khak nak a le a kisi hi mawk ai cia. Tua pen ka cihnopna gal do cih pen a baih hi lo. Tua hi ciangin ah, kimawlna dana pawlkhat ten ngaihsun in, video et dana ngaihsun in a baih hi lo. Tua hi ciangin ah Ei tu laitak i galkapte i a panzia pen bangci ding hia, a biuha pen kei bang a hoih mahmah hi cin a mu hing. Tua khit ciangin ah gal zo gal lel cih tawh kisai leuleu, dena tua a question pai kik le hang. Tun pawlkhatte in bang Pu Min Thang pen ama hanga gal kilel hi ahi zong, ama hanga kituantual hi ahi zong, gal kinawk zo lo hi ci. Kei bang hi ci ka ngaihsut kik ciang bang hiam cih leh, Tonzang lai bang hi leh pen ama mun lo khat ah midang khat om zenzen leh a mi teng zong sihpih a um kai ve. Gal a siam a sa mahmah kai ve, ken zaw a maw. A pumpi a nuntakna amau i tawi thau nangawn nusia lo a, a om khempeuh pen khat zong pelem lo a, a site bel a si ci ni in ah, tuate mansuah lo a, taikhiatpih, suahtakpih thei cih pen mi 500 le mi 70 khawng kido in, tua pen mi pelem lo a taikhiat cih pen ken tua kana biuha mu a siam a om kenteh a ci phial mai in. Tua teng ci leng a kicing diam, a kicing kei a le kidawng kik zel ni in ah, lungdam ei. Aw, lungdam ei Pu Lian Bawi. Bangci tu laitak tun kum 3 kum 4 hong cingto hi ta, PDF te i kalsuanna, Zomite tenna teng bangah PDF te i omna teng Pidawta, Mainuai, Khuadak cih khawng inn le lo om nawn lo, kihaltum mang ta ci leng, tun Kawlgam sungah a mun a mual a late en le hang, Myaukpai Mahameihte, TNLA te zong, MNDAA te, AA te, KIA te khawng bang, amau a mun a mual teng uh deihtaka la to mang in ah, a gam a leitang ah lah vut le vai suak lah om lo in, amau a gam sung uh hoihtak control lingleng ven ah, tun PDF te thahatna, ei Kawlpi Sakai Myaukpai phei khawng vut le vai suak ta ci leng, PDF te i amau i nauh song khayi ci ding maw, a final pen bangci ciang tungin na um a, in amau a Kawlgam pen uk zo takpi ding na um hia cih khat nang i muhna khat nong gen thei lai dia? Aw, lungdam ei. Kei muhna hi in ah tua pen nainganzi siamte dan a, nainganzi siam bel hi khang in, ahi zong ka muhna tong dawng leng, tua a phi bel den a i gensa sung mah a zong om khin le kilawm in, ahi zongin ah gal do ding i cih ciang a i hih nop khat pen, i hih nop khat pen kihih thei mai ve leitung a maw. Ahi hang i hih ma pen i ngaihsut kei a le Kawlten a yu a cih zong om in, maih cih zong om in, a tua pen bangmah ngaihsun loh bel a maih mahmah tawh kibang dei ve. Tun gentehna bangin ah, i ngaihsut i siam kei leh gentehna bangin ah, tun ei mun khat khawng ah hih US bang a ci ding, lamkhiang a vak ding in ah, tua khit ciang a, amah mikangte zong a lungsim hoih khin hi sam lo i cia, gentehna bang lungsim hoih lo a kiphasak khat bang mu dingin, a tua bang pen na thalian mahmah dingin, tua pen hong phulvat dingin ah, gentehna bang hong phulvat dingin, ei zong heh ding i ciang a, nang bang phulvat ci tum bah, tum pah le hang pen, thakhat thu a man zong thuk pah le en lel ding e maw. Lel dingin, a tua pen thei gegu a va tum vat leng en thuak pah ding e. Ahi hang, hih pen tum pah lo ding in ah, palikte maw, security te maw sam in ah, tua khit ciangin ah mansak leng, tua khit ciang ka hehna teng gen leng, tua ram tawh thuk leng cih dan a i ngaihsut phot kul le thu khat peuhpeuh maw, a galvai i cih zong. Ahi a takah a nainganzi galkapte huata hang ei cin a omna khempeuh ah pai in ah va kap pah leng, amau i galkapte i kapna munmun ah, i kapna munmun ah pen galkapten bom khiat thei, tua khit ciang a, hong bang khat hong gawt thei, a thu ah amau i muanna le i deihna hi kei in ah, a thu ah amau na khempeuh a len hi zaw ahih ciang a, a len hi zaw ahih ciang a, tua pen amau hong koici hih kik thei cih i ngaihsut phot kul e. I hih nop khat sang a i hih ding a kilawm i hih phot kei leh ei man thuak zaw ding e. A beisa sung teng zong tua dan a i ngaihsut kholh loh man hiam zong ka cihna ciang khat om maw. Tua khit ciangin ah den a na gen MNDAA i cihte khawng, tuate leuleu ciang pen amau Tun kilemna bawl ta un ah, kilemna bawl ta un. A tua kilemna a bawl ding bangci dia a bawl zo dah zah ding sen dong a, amau denai cih dan ah khuak zang ci ni maw, khuak zang, koi ci hih leng koi cih ding, koi cih leng koi cih ding cih amau hih nop sang a, a hih ding uh kilawm tawh gamta zaw hi cin tua in mu hi. Tua khit ciangin ah, a huampi in hong gel leng, PDF i cih bel kei bang bel ei Chinpi ne sungah ci mai ni, PDF mu nai lo ka hi ve khat zong maw. Bang hang hiam cih leh PDF i cih ciangah pen People Defence Force hi in ah, tu ciangciang People Defence Force i cih ciangin ah mipi a cing a kem a hung cihna hi in ah, a Manglai siam lua hi lo hangin ah gen zuahzuah leng, mipi a cing zo taktak, a hu zo taktak om nai lo hi ve. Tua pen i kisap mahmah hi ve, PDF pen Zomite in maw. PDF taktak pen Zomite in i kisap taktak hi cih kei muhna maw. Tua hi ciangah tu laitak pen PDF taktak om nai lo hi hang in, gentehna bangin ah, tua danin ah PDF taktak om zo le hang, mipi a hung zo, a huai zo, a dal zo taktak, galkapte khut sung pan ahi zong, galte khut sung pan ahi zongin ah PDF taktak lunggulh huai mahmah hi. Om zo taktak le om, i om zawh taktak nang hanciam huai hi. Zomi PDF taktak cih tua ka lunggulhna hi. Hi na, dawn khak lo amah le, kiho toto ni, lungdam e. PDF Zoland-te bangin ah si Pawite, CNA-te bang online khawng gen siasia, statement khawng thoh kinei in, a site pen gensia citak gensia a hua mahmah dan a om kei, ahi zonga a sungah lah a nungah huh a cia huh tawh kizui in ah, nang na koici muh a, amau a support-te, a supporter-te in a thei lo maw? Amau a supporter-te pen tungah thugen a tuam, a sep a tuam khat ahihna tawh kizui in ah, nang a supporter-te tung bangah koi bangin ah thu na gen nuam a, amau kalsuan zia na koici muh a cih khat hoih, hoih mah na sa hiam? Mi khat bel tua ci un, tua ci un, tua ci in ci-in bel, a meng piak theih, order piak theih bel hi kei in, ahi zongin ah mipite in pen i ngaihsut dingah bang hiam cih leh, i Zomite paizia pen ci ni in ah, i lungsim khat a hoih lo pen ah nungzuih kisiam, makaite kimawhsaksak in, ahi hang kei muhna bangah nungzui, nungzui zo pen kitawm mahmah, nungzuih lamah kithanem mahmah. Bang hang hiam cih leh, tun i Khalkha Falam cih lam khawngte bang hi leh pen ama, a nautangten pen mipi, bangci ding hia, a makai am nak vua leh tua ci ni ei cih leh kizui liailiai aw ci. Tun ei a pen makai khat i neih nak leh a makaite dem nuam, makaite bang khat, kengsiah nuam cih dan a makaite sang kipilsak zaw. Tua dan mi tam om in, a tua mah banga a tun a i sungah makai khat om, makai Zomi sungah om. Tua in ah makai i om hangah i makaite thusim lo dan a om in, i innkuanpihte sang i vengte tawh, i vengte thupisak zaw. Tun gentehna banga hih US khawng a bang nasepna khawng ah i zong a za a sang zaw khawng bang hi leh zong, mikangte a za niam zaw khawng va mai-et zaw, va zahtak zaw cih dan i lungsim tua dan a om in. Tun tua i gamvai a zong hi leh pen a ei a te pen tua khit ciang i lungsim khat ah bang hiam cih leh i hehna khat kimaisak zo lo. I minam khat gentehna banga i personal vai pen minam vai khawng a la in ah tua khawng pen mit tawh sialkhau letin len veuvau in. Tua dan a i minam vai, i personal vai pen minam vai a la i cia i gam vai, i gam vai nangawn ah hong lawhto in. Hih hih leng hoih zaw ding maw, hih panpih leng hoih zaw ding maw, hih panpih kei leng hoih zaw ding cih tua ngaihsun lo in. Tua khit ciang dena nong dotna tungtawn in ah a huampi in gel leng in, Zomite in pen i ngaihsut dingah, dena Pu Hau Mung dotna tungtawn a, amah kei muhna CC ahi zong, CC ahi zong, CB ahi zong, kikhen ngei kenteh, tu lai ciangciang maw, kikhen kenteh. A lai tungah ahi zong, a pua ahi zong, a kibang khat uh hangin a sungah CNF in khah ngei lo ding. Khah ngei lo ding in hong kipawl ding. Tua mah bangah a nuai a teng zong a ut vua ut kei zong one commander hi ta i cianga, tua a commander CC te i command na nuai a om vive i ciangin ah, amau cih bangbang a hong ta ding. Tua i ciangin ah Zomite i pilvang dingah ka deih ah bang, ka lunggulh ah bang hiam cih leh, ei mun ei mual tenga a diakdiakin ah minam, mipi tengin ah ka lunggulh khat ah i mipi tengin i minam a it taktak kua hi a, i minam a vei taktak kua hi a, i mun i mual hong vei taktak, hong it taktak kua cih i ngaihsut ding. Tuate i support masiah pen i Zogam ah, i minam sungah hong nuam ngei lo ding. Tua khit ciang bang hiam cih leh, ka lunggulh lai khat ah i Zomi sungah pen a hun zui ah a popularity ci ding hiam, a popular peuhpeuh kinuam tuam in ah ki-uangsak. Tun gentehna bang, gentehna zong hi in ah, a taktak ah. Tun gentehna bang ah, tu laitak bang gal om. Gal om in, gal om laitak pen galkapte i zat ding mah hi. Gentehna bangin ah, Zolente gal lam ahih leh zong Zolente i zat ding mah hi. Tua khit ciang ZRA te, ZRA EC te ahi zong galkap lam ah i zat ding mah hi. Ahi hang pen i mipi in pen bang hiam cih leh, i ngaihsut theih loh khat ah bang hiam cih leh, gal i cih ciangah a thau tawite bek mah i mitsuan a om pah e. Gentehna bang Zolente i zat, Zoland PDF te i a kizat theih nang mun ahih nak, ahi a leh a mavaipi, a mengpi pen ZFU, ZFU thuvaihawmte, tuate pen i pisak a, thu i dot a, i gel ding, i gen ding. Gentehna bang ZRA EC ahi a leh ZPCC thuvaihawmna nuai a om ahih mah bangin ZPCC i pisak ding cih dan hi na. Tun mipite in pen i ngaihsut theih leh i khen theih ding ka lunggulh ah. Tua dan thu khat a om ciang pen tua ZFU i cih khawng, lo, ZPDF Zoland i cih khawng, ZRA i cih khawng, i thusim lohna hi lo, tu laitak pen amau thautang zatna mun ahih man a, thau zatna mun ahih man bek a, tu laitak a min uh i lawh lo hi. Amau pen department khat bek ahi ve, tuate i department khat bek hi. Tua dan a i lungsim pen kipawlna khawng zong i tangzai sak zawh ding, i tangzai sak theih ding, tua zong lunggulh huai sa hi. Tua hi kei leh a thau tawite bek pisak in, a thau tawite bek, bangci dia masuan i hih leh thau tawh hong uk galkap khut nuai mah a om suak ding hi ciang a. Tua hi ciang a tua kikal zong i ngaihsut theih ding lunggulh huai sa ing ei. Ka lungdam ei. Dena na gen khat, makaite hawmthawhna vaite pawl, makaite i a thanemna lian a gen, gen le zong a hoih hi na. Tua sanga thu phuak to beh a, gamdang pana makai hawm thawhthawhte pawl le len na koi ci mua, tua hangin a phattuamna om ding maw? Ci khat. A gim uh ciang khawl lel inteh, bang hang hiam cih leh nidang in ah ZIUSA zong ci ni in ah, ZIUSA zong a langpang, a langpang ci kei ni in ah, a dem nuam, ZAUSA ahi zong, tua khit ciang WZC ahi zong cih khawng, tua bang a, a tuamtuam, a neng a kai a tuamtuam kipawlna kiphuanphuan in. Tua dan mah in ah thuman thutak tawh a paiten gualzo lo linteh, online khawng a i cihte bel, a cim uh ciang, a nin uh ciang, hong khawl lel inteh. A hiang a thupi khat leuleu ah lam khat pan en kik le hang, tuate zong minam a it mahmah, a vei mahmah khat hi. A vei dan uh le, a vei dan uh le a sep dan uh a man nai lo man bek hi maw. In i vei lo, i it lo khat pen a et cih thadah, a lai-a at gen, gen siat cih thadah, phat cih thadah, a et nangawn a ki-en man lo, a ki-en nuam lo ahih ciangin ah, a it mahmah, a vei mahmah veve uh hi. Amau a hiangin ah a sep dan, a mun a lian ah a ding kha nai lo bek hi cih tua hong comment nuam ing ei. Lungdam ei le, i pawi lamte in ah Khalkha bang teng het lo napi in ah a mun dang teng teng theih nadinga lampi a hon hon pen a ei mi sung mahmah pawlkhat in ah ahi mahmah ding sa kei ven ah, tua tawh kisai nang na koici mu a? Tua vai tawh kisai bel kei muh dan tun hong bulpan mahmah leng mi pawlkhat in nainganzi, nainganzi ci-in ah i muhna kibang lo. I muhna kibang lo, i kibat loh man mah zong a semkhawm thei lo hi hang in ah. I muhna kibang lo i cia pawlkhat in pen a galkapte do ding, galkapte hawlkhia ding, tua pen i first step hi ci in. Thu khat ah hi mah, ahi tawh kibang mah. Ahi hang a galkapte do leng dena ka cih dan mah a galkapte gentehna bang tapi lungtaih puai one, two, three cia, deih taka gam khat kha khat a a do khawm hi leng bel thu khat in. A tua lo en a kiu khat a, bang ci ding ia, i kitomtom tawh bangmah piang thei lo ding. Bangmah piang thei lo ding, tua banah a galkapten dena i cih dan a bom khiat ding, vanleng tawh bom khiat ding, hong hih ding, a na pen ei mah in. A tua hi in ah, a tua thei gegu a minam dangte makai a ei Zomite huang sung lut a tua dan a hong hih cih pen kei bang bel a naupang a tu le tu a zong hi lo, nidang a Thantlang khawng zong a kikap zan i theihsa. Tua hi in ah tun amau Falam, Khalkha, tuate la lo a ei khiang hih cih pen a tomin gen mahmah leng Thantlang banga Tedim khuapi a suak matan hong a hanciam uh hi, hong vaihawmpih uh hi a ci hi. A tomin maw. Ei mun, ei mual teng zansak dikdek ding, a zansak dikdek, a zansak dikdek cianga tua ciang amau hong nusia lel dingin i mun i mual teng tun a Tedim bek tham lo, Tonzang ahi zong a kima khuapi teng bang, khuapi teng bang hong zan dingin tua takah gentehna bang, gentehna ken Tuithang cih khong, Tungzang cih khong galkapte a om hi lo hi ve. Tun gentehna banga Tedim kikap mah le zong tua Tuithang khawngah, Tungzang khawngah galkapte va tai to het lo ding ve. A gal bang a ci zong bo. Tua hi ciangah i mun i mual tengah gal hong phuang dingin gentehna bangah kikapna bang om le i inn i lo teng hong suk zansak ding un, suksiatsak ding un, tua hi lele amau. Tua khit cianga i mun i mual teng a zansak khit ciang amau galkap kumpi tawh kilemna hong bawl dingin ah en bangmah nei nawn lo, i mun i mual ah bangmah om nawn lo, i neihsa zong om nawn lo i cianga a sum tawh zong zo ding uh, tua khit ciang a gal tawh zong zo ding uh, tua cih dana lawmten tua dana guan a sin hi ci kei muhna maw. Tua hi cianga i pilvang mahmah ding, tu laitak Tedim, Tonzang ahi zong, Tungzang, Kaptel cih, Saizang ahi zong tua i khuapi neih sun teng zong i minam galkapte 100% a i panpih kei a le tua hun tung ding hi cih tua kei muhna hi. Ka lungdam hi. Lungdam hi. A limlim in dena Kawlgam PDF te na Kawlgam lumlet zo in na um hia? Tua mai na khat kong gen nop ah, Kawlgam paizia ding tawh kisai kei muhna maw. In tua kong gen sawm in zong huam ziau in cin ah. Tun kei muhna, tun miaupaite tawh Kawlgam kum, Kawl galkapte pen MNDAA te tawh ahi zong amau kilemna bawl khin ta. Ahi hang tua MNDAA te bang, Lasu pana a pusuak ding pen tu mid 2025 ci leng, kum lang, tu kum lang khawng ciang ci leng, tua pusuak ding cia genna kiza hiauhiau in ahi hang tua bel tayawuan hi nai kei in. Tua hileh a sawtna cianga tua dana miaupai teng man leh tun ei lam a ci leng AA te bang pen amau a ci ni na miu teng tai puai cin tampi tak zong teng khin mah a yang teng khin, teng khin i cih kawmkal ah a tua an uh a bang om hiam cih leh miu teng a cih uh cianga galkap sakhan khawng a teng uh cianga, galkap ten zong a biuha bang hiam cih leh, miu chian tat cih khat na nei seu e, na nei khingkhiang e. Ei dan leh, a siu zong phamawh kei cih dan te pawl dan a, a mi nutsiat le a van nutsiat a tua a penglam galkap deuhte a koih om in, a matte uh pen tua dante khawng hih tuakin a galvan thupi le a mi thupi teng pen man kha lo dan hi uh in. Ahi hangah a beisa sungah tua dana amau so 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 in a awn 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 pawlkhat pen tua dana koih. Ahi hang tua December, a beisa December 2004 December pana kipat phiat li phiat a ci uh tawh Kawlten hih ahi ve. Kawl kumpi in a phiat li phiat tawh hi in a, tun pen cimawh mahmah. Zakhaite zong cimawh nek ding tawn ding ahi zong, settuai zia zong ahi zong tua dana cimawh mahmah i cianga tua hanga nunga tembaw thum, tembaw thum Bangladesh a pai ding tembaw thum a matsakna a ki-upmawhna tua a kigul hi, a kigul luk uh hi inteh a ci. Tembaw nih pen suaktasakin tembaw khat pen tu dong om lai hi, man lai uh ci. Tua a mat lai bang pen tua sungah Zangkong pana pai sana zeih kha khempeuh tua sungah koih in cin tua pen tua tembaw sung pan la in teh cih, cih dan cianga Zakhai zong amau tua pen official hi nai lo in a bangci dia a ki-upmawhna tembaw sunga pen, tembaw kiman taktak pen official maw. In a tua gen pak ni in a, tua ai cianga tua cianga phiat li phiat tua phiat uh in amau a galkapte bel tu laitakin a bang khat nai lo ding. Ahi zong mipi cimawh mahmah ta ai ciang, mipi cimawh mahmah ta ai cianga tua dana om in. Tua ai cia Kawl kei muhna dena nong khuaisin a thulu tawh zom kik leng kei upmawhna pen hih Kawl galkapte in pen amau pen ahi bangci ding ia, Kawl pau in ci leng a ziatset mahmah dan mah ua phiat li phiat tawh phiat le pen mi tampi si ding, haksatna tampi tuak ding, tua khit ciang mipite pen gilkial a zong kisi ding. Tua i cianga pen a sawtna cianga kum hih a galkapte tawh kiho loh phamawh. Tua khit ciang a galvai a tu a lan lam in a pai in cin kei uh maw maw. In a zawh lote uh phiat li phiat tawh hi in cin a tua amau khutnuai a om theihtheih nan vaihawm in cin. Tua lo nainganzi tawh hileh kei uh mawhna Aung San Suu Kyi pen a sawt lo in kha in cin a, a sawt lo in Aung San Suu Kyi in kha in cin NLD hong dingsak kik in cin a, NLD sungah zong amau mi teng mah le Aung San Suu Kyi a min in koih in cin a, tua pen tua NLD hong koih leh NLD pen tua nunga a si tong a sia maw, tua taka a thu kikupna uh all inclusive a cih tua kikupna, gamdang hi Malaysia nidanga uanci chopa Kawlgam kusale dinga kikoih pan tua pan pen a ut pen naingan, party sung suinui puai party sung kitelna hileh hoih ding hi cih tua a lunggulhna gen dan mah in NLD in koih in cin a tua kitelna sungah vote nang a tua khit ciang Suu Kyi pen, Aung San Suu Kyi pen a min in khah khian cin koih in cin tua lam tong ban le NLD tawh pen mipi hong huai dingin gal lam tawh pen dena dana phiat li phiat tong hileh tua pen amau i kitelna pen hong dingsak kik teitei in um maw i. Tua khit ciang a NUG, NUG cih pen amah SAC tawh za kikim a bangci dia panmun kitu hi mawk ahih ciangin a SAC pen NLD hong lamto ziau le NUG pen a lulu in a hong hi ci hong nawl khin le lun cin a, a NUG nuai a om dena i cih i PDF i cihte zong a lulu in a hong mangthang a um hi. Kei um mawhna maw, kei muhna hi. Nuam ang e, kician e. In a dong nuam lai i om dia maw? Ya, Pu Lian Bawi kiangah chairman pa i ap kik dia. Gen men om na nei lai hia, Pu Lian Bawi nang? Lungdam e, hi dana hun i ngah theih bangci ding ia, ei zong i theihna le i bang khatna, i sinna zom tuan ken i vei luat manin ka gen beh nop ah, a tomin dena i gen teng gen le hang, Zomiten pen tu laitak i kipumkhat hun hi, i kipumkhat hun, i kipumkhat hun hi, i kipumkhat a hih kei leh tun i mun i mual ah galte, minam dangte om ta hi. Ei pen minam a ki-it mahmahte, a kilimkan mahmahte i ciangah tua kilimkan banah minam khat i hih banah Zomi tuaktuak hi ding, tua khit ciang i khua kibang maw, tua khit ciang i beh kibang maw cih danah a bul kan mahmahte hi lai cia. Tun a bul helh lo, a gamla mahmah, i mel theih zong ahi lo. Tuaten pen i mun i mualah bung sa bung tawh maih cianginah tuate tawh nang bangtan omkhawm nuam a, bangtan khuasa khawm nuam ci ngaihsun inla, tu laitak bang thu bang la na gei a om zonginah Zomi a it, Zomi a dinga luangkham a, gam le minam a dinga a kipiakhia ZRA te 100% za a za mipiten a phuala omten ahi zonginah na panpih un. Tua hileh i minam gualzo ding hi, i minam thahat ding hi. Tua loinah minam dangten pen hong zuak ding, hong zuakzuak ahih maninah tua pen i theihsa hi. In tua khit ciang kei muhkholhna khat gen lai pak leng. Tun nunga lai khat at ngei kei ven. Sialtat nunga sialdai kai ka cih mah banga Zomite pen sialtat nunga sialdai kai ci paunak i neih mah banga a tunga a hun ding lai-a pen, a hun ding lai-a pen kithutuak thei mahmah loin a kitan khit nungah a vei mahmah, ahi mahmah bang zel hi. Tua mah i bat a ngak i hi hiam? I mun i mual teng a zan cianginah tun option nih om sa kai ve. Option khatna pen tua daninah gal taktak i tun ma, a tun ma inah mipiten pen i minam a hu a cing a kem ZRA te panpih a, galte do ding maw, mipi in panpih a, mipi in ka cih ciangin a mun a mual a omte mahmah zong panpih a, do a, i mun le mual kem cing ding nambat khatna. Tua hi kei a leh i mun le mual a teng a zan khit dikdek ciang ka laisa hi zah tang kici hong kisimmawh ci dinginah i mipil i misiam mihau tengin thang la kik ding, thang san kik dingin. Tua hun ciang tua pen option nihna maw. Tua hun cianga pen i minam galkapte zong hi, i minam Zomi movement mahmah zong foundation a hat ta ding ahih cianga CC i cih, CB i cih zong om nawn lo thei, om nawn lo ka cih ciang tua kipawl namin a hiang a Khalkha Falam te pen hong kipawl a ei pen hong taih mahmah ta ding, hong taih mahmah ding. Ahi zong tua bangin tua hun cianga pen ei pen gualzo khin ta ding, i mun i mual teng luah khin ukmang khin ta ding cianga amau zong si ahi hun ciang CC le CB i cih Khalkha le Falam te nangawn zong a Khalkha ten pen gual tung tuang nuam den ding ahih cianga amau zong kikhen kik ding cih tua kei sun mang hi e. Ka lungdam e. Lungdam e, chairman pa tung ap kik ni. Ka lai sai. Zang nop ei, Pu Pi Ke. Thupi peuhmah ei. Zang nop ei. Mipi in zong tha ngah mahmah inah. Comment ah tha ngahnate ki-at ziahziah inah nuam mahmah hang ei. In tuni-a no gel Pu Lian Bawi ahi zonginah, Pu Hau Mung ahi zonginah, ken no gel tungah dotna khat hong nei nuam ing inah. Dena na gensa sung va zong kihel khin inah. Na ngaihsutna tuak uh tawm tuak gen leu cin ut dingin. A masa inah tua Pu Lian Bawi gen na nungna sungah khanglui papite inah Paite nuk khuanung pil a cih mah bang kek khat inah gal i Zogam sungah gal hong tun ma, ahih kei leh Pawi gal hong lut ma inah, ZPCC bang minam nasem ah kum 4 bang a pha khin hi inah. Ama kipang tha kisan in kiphungvuh nuam khol lo in zong tua zah a kithahat lo pah ci ni. Ahi hang Pawi gal hong lut khit takteh mipite inah a vei kineih inah a omsa kipawlna khawng thupi sim loin kipawlna khawng phutto ngeingai inah gentehna inah tua Pawi gal i hong lut ma banginah tu laitaka minam vei a kineihte banginah a omsa kipawlna ZPCC bang hong phungvuh hileh a kithahat mahmah ding. In dena Pu Lian Bawi cih taka bang hanga gal le sa i no, i do khitteh, i nan khitteh, gal le sa i gam sungah hong lut khit tak ciang ei a vei kineih tawm a mapang tawm i hi nam? Bang lungsim ahi nam? Mi nong simmawh khit tak ciang, kipawlna thupi lam thei pan maw, i minam a vei pan maw, cih no i ngaihsutna tuak tuamtuam gen dih vo. Bang hang ahi nam ah tua pen? A masa na Pu Lian Bawi nang dawng masa dih uh. A thei mahmah danin kidawng pah vatvat le hang in ah. In, kei muhna ciangciang pen i Zomite pen, i pai zia zong khat hi, i hamsiat mahmah na maw. Kei muhna bang hang hiam cih leh, nidang i pu i pate khong khuacing tak ngei lo, khua tampi om i cih pen bang hiam cih leh, meltheih u le nau sungah kikhasiatsakna ahi zong, lungkim lohna ahi zong, sungta pu tu kikamnialna om ciangin ah, siampu, tua khit ciang, siksek thei, tuinak zong thei, hausa, cih, tua teng li om peuh leh khua na tai pahpah uh, khua na sap pahpah uh e maw. In, a hiang tua ngei na hoih lo pen, tun pawlpi biakna lamah zang e maw. Tua i ngei na hoih lo pen biakna lamah na zangin, pawl khong kiphuan pahpah, pawl khong kisap pahpah e maw, pawl khong kiphuan pahpah in. A tun, a nidang lo, a nidang a i pu i pa ngei na hoih lo pen biakna lam bek a kizang maw ka cih leh, a ei i minam vai zong na kizang lai veve dan hi tuak maw. Tua hi na, dena i cih dana, hi cih leng, tua ci pi zaw deuh in cih lungsim picing, bang ci de, i minam kipawlna picing zaw in teh, hi lam a pang leng, tua cih leng, tua hi zaw in teh cih, i minam thanemna ngai ciang hih kei ning cih ngaihsun lo in. Ei personal feeling maw, personal emotion maw, tua pen bulphuh, Kawlte pau le sihtan tenin, i minam a dinga supna lianpi ahi ding pen kingaihsun kha lo ahih cianga, tua hanga kipawlna khong zong, bang ci ding hia, kiphuan pahpah leh, tua khit cianga kipawlna khong zong kitaisan pahpah e maw. In, tun kei gentehna bang siang gen mahmah leng, hih ZIUS sung ahi zongin ah, hiah ZPCC sung ahi zongin ah, tua khit ciangin ah, ka panna a tuamtuam, nidanga ZIOK sung ahi zong, tua dana personal khonga hong attack, personal attack hong nei khong tam peuhmah. Personal a zong ken ka huat tam peuhmah ci mai ni. Ahi hanga kipawlna i a supnang ahih nak leh, ken kipawlna i supnang ahih cianga tua ciang lawh thei in teh cih ahih nak leh ken dawng kik ngei lo, thuk kik ngei lo cih dana, a kei pil penin, siam penin ka cihna hi lo in ah, cih dana na kingaihsun lo in, i hih nop khat kihih ziau zaw e maw. Tua hanga zong, a ki bang ci ding hia, a kikhen thang ngeingai hiang cih khat. Tun media lamah bang gen le hang, tua Zomi Cup cih pen kei ai ve, kei channel ai ve, YouTube ai zong, Facebook ai zong, ka theihkhelh kei le 2017 kum hi ci. Ahi hanga tua laitaka pen, tua lai, tua ka bawl lai-a pen, ZIUS ah media sem in ah, ZIUS talk show bawl in, ZIUS ah hih media sem ka hih cianga kei a masak lo lianga ZIUS hi in. Tua khit cianga ZIOK a tua ZNTV Pu U Sawm Lian tawh ka sep khop laitak hi in. U Lian aw, hih dan, hih dan ken sem khop nei ve maw, hih dan, hih dan ka hi ka cih leh, aman kipawlna lo pen bel tang cing taktak kei hong ci in ah. Tua hanga zong bang ci ding hia, ken kei personal sanga kei media masak zaw in, bang ci ding hia, ei media kipawlna pen personal sanga masak zaw in. A tua khit cianga zom to ding ka cih leuleu leh la, tun a ZPCC media, ZPCC ci ni in ah, Zogam media tawh hi to in. Kei a nangawn zong a sem man lo a, i minam a ding bekbek a sem ka hi ve, kei sep nam nangawn zong sem kha lo maw cih dan. Tua dana a kei hih dan zui in ka cih nai kei in ah, i sep masak ding, tua i ngaihsut theih ding, i sep dinga kilawm bang hiam cih tua ngaihsun thei leng. Tun gentehna banga kipawlna cih khong tawh hamsa het lo e. A min hih ziau ding in ah, pawlpi khong ahi zongin ah, a min hih ziau ding in register ten dingin, tua hi leng zong ahi thei e. In, A tua dan a i hih theih khempeuh, i hihna in ah, i minam a ding zong, i pawlpi a ding zong, i meltheih, i tanaute a ding zong, bang supna metna om hiam cih tua i ngaihsut phot kei leh, bangmah tu le tu in ah hong effect lo hangin ah, nidang ciangin ah tampi tak hong effect thei ding hi cih maw. Tua kei muhna hi e, sau lua hiam, lungdam e. Kicing e, zang nop mahmah e, thupi mahmah e. Mimal muhna le ngaihsutna nong hopkhiat manin ah. Pu Hau Mung e, nang ngaihsutna nong sung kha lai diu. Aw. Lungdam e, Pu Thawng Zam. Tua nang i question lian a bel kei muhna, Zomite sungah pawlkhat in min deih lua. Min deih lua i tak cianga mi i sep laitaka, makai pawlkhat i sep laitaka pen huh se lo in ah, hihte na sep zawh kei leh ci, tua en ngi ngen tua khit tak cianga a thanemna na pang maw? A thanemna pang to in ah tua teng tawh kei ni khat ni ciang ken sem to ding, ken min ngah ding cih bekbek tua min deih luatna tam lua. Tua mana John Maxwell leitungah kimakaihna tawh kisai lai-at a minthang penpen John Maxwell in ah, tu laitakin ah makai khat, makai a semto nai lo khat in ah, ama idea zang lo in ah, kei makai, ken makai ka sep tak ciang ka idea zang ding a cite pen makai hoih suak ngei lo hi ci-a a lai-atna tungtawn ah, tua dan lungsim a nei te limlim emotional tawh hong kah to in ah, kipawl nang phuan to in, hong hih to in, a hiang tua pen tawlkhat sung pen mipi in zong tha ngaina hi kei, ahi zongah tua dan min deih luatna tawh mi mawhna teng zongah tua tawh makai a kipawlna phuan tua makai hong sem to limlim pen zihsi khan lo in ah, tui khang bang hong hi lel ding in ah, a tamzaw tua banga 90% pen tui khang bang hong hi lel in ah, a tawpna ah amau pen min deihna bek ahih tak cianga khat in gen se leh hua, khat in gen se leh lungke pah in ah, tawm haksatna tuak leh lungke pan veina om lo ahih tak cianga, tua dan mi limlim, tua dan kipawlna limlim pen zihsi khan lo in makai utluatna mana kalsuanna pen zihsi khan lo hi cih, tua makai utluatna hi zaw hi cih maw? Tua ciang gen ning ei le, tomin lungdam ei. Lungdam ei, ei teng thum bang, Pu Lian Bawi hi ta leh, Pu Hau Mung hi ta leh, Zomi minam nasepna sungah, ei tum taktek a ci mai ni in ah experience nei vive. I pilna a sang veva ahi lo hang, minam i veina tawh ZIUSA sung bang a zong a kum 10 val vive a kipanmun a kilen hi in ah. In tua sungah ei minam sung ciangciang kipawlna experience a kinei mahmah hi. In mi pawlkhat bang hih ZPCC sungah i nasep dante khawng, i thanemna teng hong en in, ahih kei leh i nasep zia teng copy cih khawng om mai ve, tua na gen tak a maw. In makaite thanemna khat le nih khawng lai in ah tua teng tawh, mipi mai-ah popular nuam mahmah in ah tua teng khawng tawh a sem takpi dih dan khawng a mi pawlkhat om mawk mai ve ci dan hi in ah. In lungdam hang in ah tua khit ciangin a khat hong kuppih nuam lai ing in ah. In Zomite sungah kei ngaihsutna ah mipi ci dih hiam, pawlkhat ci ni, mi khempeuh ci leng in ah, hong hoih lo kha deih teh. In tu laitak ZPCC dinmun i cih pen a thu in ah i picin le i picin lo in sai in cin ah mailam ah hong picing to semsem dih. In Zogam Charter kinei in tua siksan a kikalsuan hi in. Tua Zogam Charter i cih pen government system tawh a kikalsuan hi in ah. A hiang mi pawlkhat in hih kipawlna pen khen thei lo ve. In khen thei lo ci mai ni in ah, hih kipawlna khat in ah department tampi tak tawh a kikalsuan to ahi zah khat mah a, mi pawlkhat in ZPCC langpan nopna tawh ahi zongin ah, makaite etkhelhna le mimal muhdahna tawh ahi zongin ah, fundraising khawng, phoihsi khatpeuh kiphuan in ah, tua pen kipawlna pi dan a sa pahpah om in, hih kipawlna pi a phoihsi pong Upadi dan khat pen no i muhna ah mipi theih ding ah, no i theihna ciang hilhcianna khat, community, fundraising community khat le hih ZPCC i kilamzia pen a kibang mah hiam? ZPCC khawng taih ziauziau theih diam? Galkap vai ah zong gen leng in ah, Eastern galkap pen kum tampi tak a omsa. A hiang hih lamah fundraising committee khat khawng in ah change of command, change command maw, sem nuam. Hih lam pana fund zong in ah tua sum teng tawh tua bang tua bang na sem un cih dan khawng a thu pia nuam cih dan khawng om in. In hih ZPCC dinmun le fundraising tuamtuamte i dinmun kilamdan zia tawmkhat no i muh dan mipi i theih ding ah ong gen cian lai dih vu. A lem peuhpeuh nang dawng masa vu. Lungdam e, ken dawng ziau ning in ah. En ZPCC cih that ah, ZIUSA nangawn pen thu bang ci ding hia, kikum nawi dikdek, agenda kipuak in, tua agenda pen ZIUSA paidan tawm gen pak ni in ah, ZPCC cih that ah. Tun ZIUSA a sep nawn lo hangin ah, i sepsa a beisa sungah bang a hi leh. In ZIUSA paizia pen meeting kum nih hal in ah khawmpi kinei in ah, business meeting kinei in. Tua business meeting ah pen kikup dingte pen khawmpi ma kal nih maw, kal khat maw sunga agenda kikaikhawm in. Tua agenda kikaikhawm khempeuh pen chairman ten ahi zongin ah, tua meeting ding board ten, meeting nang tawh kisai board ten approve le approve loh, tua approve teng business meeting a kikum in, tua kikupna kipsak teng pen sepkhiat ding le mailam a sep ding cih dan a kinei hi in ah. Cih dan hi in, ZIUSA pen tu le tu a koih kikum pak vo, a no teng hi veu cin cih dan pawl khong a pai ziauziau hi lo e maw. In cih dan hi in, a tua mah banga ZPCC cih pen den a ka gen, den lam pek a ka gen dan mah, ZPCC cih pen kei muhna ah, political hih platform khat, kipawlna pi khat ahih mah bangin ah, hih ZPCC fundraising committee pen ZPCC hih bang hi leh a meng khat, a nuai khat ah ZPCC fundraising committee, hih a meng zong hi nai lo ve, hih ZPCC fundraising committee pen fundraise, hih ZPCC fundraise, ZPCC department khat ah finance om lai ding in ah, tua finance i a nuai ah ZPCC fundraising committee hi deudau lai ding. A mong mahmah hi ve, a dawn mahmah ZPCC fundraising committee pen maw. Tua mah banga ZR le EC cih pen ZPCC i defense department i a nuai hi lai in, cih dan, tua dan a pai hi in. Ahi hanga tun hih takah fundraising committee dang i cih leh, fundraising committee dang i cih leh ZPCC pen tehkak thei lo. Cihnopna bang hiam cih leh, ahi a tu gentehna banga ZI, hih gen pak le hang, ZPCC a fundraising committee le tu laitaka ZDF i cih khong bel kiteh thei maw? Kiteh thei. Bang hang hiam cih leh fundraising committee hi ziau amau. Ahi hang hih ZPCC tawh kiteh thei lo. ZPCC le ZDF i cih khong, ei a lam teng bek gen ni in ah, ZPCC le We Love Zomi i cih khong kiteh thei lo. Bang hang hiam cih leh We Love Zomi i cih leh ZDF i cih khong, ZDCI i cih khong, amau fundraising committee in. Tua ahih cianga, ahi hang ZPCC fundraising committee le ZDF, We Love Zomi cih khong a level a kibang hi cih tua hong gen nuam ing ei. In ZPCC fundraising committee pen finance department nuai a om. Tua khit ciang ZR le EC pen ZPCC i defense department nuai a om. Cih dan, tua hi in ah kei telna a tel a bang ci dia, a man lo a le zong correct kik ung ula. Tua dan hi in, tun gentehna bang ken zong min khat phuak thei ding ahi ve. Phuak thei kai ve. Zomi, bang ci dia, Zomi Baptist Church USA khawng ci-in ah register tenin pawlpi phuan thei ding ka hi ve. Ahi hangin ah tua pen a min hi in ah, ama i a thupitna, ama i quality ahi zong, ama i a bang khat ahi zong hong kibang lo ding e, a dang tawh a taktak hong hi lo ding e. Tua hi ciang mipite in i khensiam ding, thu koi pan pai a koi ci ci. Tua pen mipite in i khensiam ding, tua lunggulh huai mahmah in ngaihsun ing ei, ka lungdam ei. Cian mahmah ei, zak nuam mahmah ei. Pu Hau Mung, hih tawh kisai in ah nang na ngaihsutna ahi zongin ah tawmkhat gen lai dih uh. Aw, lungdam ei Pu Thawng Zam. ZPCC i cih bel a beisa hun a Min Aung Hlaing Kawl galkapte in ah amau Kawlgam ah Executive Committee mi 15 a pha hi in, tua sungah Pu Kam Lian bang khat a hong na teel hi in, tua tungtawn amau department a nei toto suak in ah, i nei mi sungah bel kipawlna paizia, laisim kitawm, kipawlna paizia a tel lo kitam mahmah ahih man a, fundraising committee khat khawngin gam sunga i makaite khawng pen hih pana order pia nuam ziauziau, na tua ci un, na tua ci un, tawm fund sum tawm khawng raise in ah, amau deihna bang khawng a kai nuam ziau, comment nuam ziau, order pia nuam ziau cih khawng pen a taktakin ah i muhna toi lua mahmah. In hih US khawngah tawm Mangpau thei, Manglai tawm thei khawng tawh pen a pil pen kisa kha i hihna in thu i theih loh luatna hi zaw hi cih ken tua teng tawh comment ning ei le lungdam ei, Pu Thawng Zam. Lungdam ei, nuam mahmah hang ei, kician mahmah ei. Ken khat hong kuppih pak nuam lai ngei tua. Gen lai uh. Tua tawh kisai i theih dingah, a sia i gen ahi zong galkap tapong cihte khawng kuamah voh khawng, voh khawng kikhia, makai khawng kiteel ngei lo hi cih khat maw. Tua khat mipin thei mahmah leng. Hoi in te. Tawlanzi hun sungah maw? Tawlanzi hun sungah, revolution hun sungah, me khawng kiteel dihdih a, makai khawng kiteel dihdih lo hi cih khat. Na up kei vua le, Min Aung Hlaing kiang va ci uh la, na up kei vua le, PDF Zoland te kiang va ci uh la, na up kei vua le, ZRA te kiang ahi zong, CC te kiang, CB ahi zong, makai dem ding khawng voh kikhen hi va cisak leu cin kuamah tawlanzi hun sungah tua dan om dihdih lo hi cih khat i tel ding maw? A na hi mai, na sa lua ing cih dih lo dia. Thuamen laite khawng a panmun pan hemkhia dih ci-in a vaihawm om khawng om le bel hai vai mahmah suak dia maw? Kuamah tawh kibang mai ve maw? Me suai in Pu Zo Khup dan khawng a cih hun hi lo hi cih khat maw? Kician ei, Pu Lian Bawi, tua zong Zomite in ah hih tawlanzi hun sung khawng a makai khawng a laih pakpak dih cih khawng i ngaihsutna pen bel i nainganzi khuak in a bat lo man hi maw? In mailamah khuahun hong hoih ding, federal democracy khawng i ngah takteh mipi deihna banga voh khia ding, tua khit cianga makai a kiteel to party zong, tua bangmah i deih party ah voh khia ngeingai dih. In tua la ngahte na ngah hi na. Ahi hang hih tapong ngaih kei le hih tawlanzi hun sung khawng bel makai khawng hemkhia dih, laih dih cih ziauziau khawng tawh nainganzi sem, leitung bup ah ci ni ei. Tua bang peuhmah a na kizang ngei khol lo hi mah ei. In Kawlgam sung mahmah zong AA te khawng, Kachin te khawng, KNU sung khawng hi ta leh makai khawng tu bang ziauziau a kilaih nam om peuhmah lo mai ve maw? In kician mahmah, muibun mahmah ei. Tua dan hi ei, Zomite in ah i theih dih in ah, tu laitak makaite, tawlanzi hun sung khawng a ding ngam, a diang ngam, a sem ngamte pen bangbang ahi zong a pahtak huai le panpih huai mahmah hi zaw maw? In khuahun khawng kihon cianga makai ut a, makaite gensia khawng pen min a mit taktak hong hi khol lo zaw in ah, haksat laitak, mite a pau ngam loh laitak, a phun ngam loh laitak, mite kei tua lam support hing cihna leng a kigen, lungsim tawngna leng a kigen ngam loh laitaka hangsan taka makai a semte khawng pen bel tu le tu a hepkhiat di, a laih di cih khawng ka mizat pen bel a zumhuai mahmah hi zaw hi ve. In tua khat mipite na i tel di thupi mahmah maw. In tua khit ciangin ah, Tulsa lamah, bangci na gamui dana a hawk thei zel khat zong, makaite gensia cih khawng zong, tua zong a thupuak puak khat, India le cikha kima om hi na. In tua zong na kidawm le hoihsa in kei bang. Thuman lopi zuau phuak a, a pau ngam lel khat, a hawk ngam lel khat, thu a na puakpuak pa zong kithei mahmah hi na. In hi dana thu na puakpuak, i puakpuak lai leh Zomite sungah thusiang tuntun suak zaw hi teh, mailamah a kisapa leh thu a puakpuak pa pen ken ong thei mahmah maw. Ina, hong kidawm mahmah leu cin. In mailamah thuak zaw nawn loh teh na min na puam hong kitangko kha leh na maitang uh belmang nuh hong bang zaw dih ciang maw. In tua hi teh theih khempeuh hong kigen ngam, hong kigen nuam lo. Bang hang hiam cih leh thusia kideih lo, kigen nuam lo. Hi na, tua ahih manin ah thumawk, thuzuau, makaite muhdah man khawng a, panmun za lian pipi deih man khawng a, makaite gensia, kosia, en pau ngam ta lo in ah, a pau ngam khat, a gen ngam khat i va hilh det kei pen tua pen zong hong kidawm mahmah le deih ngei. In mailamah kisapa leh tua zong pulak to ding. In bang baih zongin ah tuni hong en 200 val mipite tungah nakpi takin ah lungdam in ah, a sial nai lote na na sialsak lai unla. In kong thum nop khat ah galkapte thu gensak dih ci-in ah lai hoih vet kei in ah, Zoom lut zo vet lo. Phone tawh kio thei liamliam bek hi na, Zoom ngah zo vet lo uh suak in ah. In bang baih zongin ah nong na telsiam unla, zing ciang, thai ciang hanciam in ah Zoom hong tut zawh nading un ah thungetna mahmah zong phawk ni in. Tak ciang tu laitak i theihsa mah bangin ah galmai samai ah Zogam sungah tangvalte om dimdiam ahih manin ah thungetna mah thupi in ah, thungetna mah nakpi takin ah Zogam galkapte ading zong thungetsak ni. In Pasian hong hehpihna tawh ZBCC maban zong limci to semsem a sawt lo in ah, Mizo gam sung khualzinna hi ta leh, Thai gam sung khualzinnate hi ta leh, thu gen dih tampi tak om in ah, in ahi zongin ah makai lamte in ah a sawt lo in ah khualzinnate a kipan in ah a neng a tawng in ah mipi theih dih a kilawm ciang zong, makai lam panin ah genna zong kinei dih ahih manin ah, ZPCC nasepna le i Zogam movement, i Zomi movement, i Zogam Charter Six na kalsuanna zong Pasian in ah tampi tak lawhcinna hong pia in, a sawt lo in zong i tupna, i sawmna le i lunggulhte zong maban hong kihong toto ding in ah lametna lianpi nei hang in ah, tua ding zong a kuamah tekin ah thungetna na phawk unla. Tua mah bangin ah i 1 million project zong tuni takin ah nitak 88 hi in, zing le thai bekbek a neih lai suak hang in ah, pia nai lote in zong hanciam in ah mangpang unla, piasate in zong a sum khawng i khiat mangngilh khak zenzen a le i upna kamciam khawng zong hanciam ni. A sawt lo in ah zong a diakin ah US lam bang tu kong tung ni tai ciangin ah, tua ciangin zong a pia zo ding in ah lametna nei hang in ah, tua ding zong a kuamah tekin ah hanciam ni in. Tua mah bangin ah i crypto coin tang tawh zong kipia thei i cih mah bangin ah tuate zong kizang thei, kizek thei maw. In tua bek tham lo in ah i lucky draw, i ticket te zong a kuamah peuh in ah zuak dih, lei dih mangngilh kei ni in. Tua ciangin ah ZNV Corp ah zong hong lut nai lote hong lut mengmeng unla, Zogam in ah hai bang nang ngak ngiungeu. In tu laitak gal i lelh ci kei ni in ah, gal nang ciang bek ah i om det keina pen i thahat loh man hi lel maw, siang gen mahmah leng. Thahat mahmah in ah hi leng pen bel ahih leh tu laitak a pawite nengneng khawng pen a kizo lo mahmah ding ahi zongin ah, ei lam panin ah tha kihat nai lo ahih manin ah, a kinang ciang bek mah a ki-om maw, different ciang bek mah a ki-om ahih manin ah tua zong mipite in ah thasan mahmah ni. Zogam a it taktak, Zogam a vei taktak i hih dih pen nakpi takin ah thupi in, i kam bek tawh a it hi lo in ah piakkhiatna, thungetna tawh a it i hih dih pen nakpi takin ah thupi dih hi, cih tha kipia nuam hang ei. Nakpi takin a lungdam in. Pasian hun pha hong piak a leh zing ciang Sani ni tak ciangin ah thai ciang Nipi ni zong live kinei suak dih maw, tu kal sung pen 1 million project tawh vai kiman siang sawm ahih manin ah Nipi ni zong live kinei ding. Tak ciang mai kal a kipanin ah Zogam TV ahi zongin ah i lucky draw te a kipanin ah tuate hong kizom to veve dih. I live pen hong khawl tuan lo dih maw. I 1 million project pen tu kal sungah a man dih suak kei maw guai. Tua khat mipite tungah kihilh cian nuam hangin ah nakpi takin a lungdam in ah i hunte tua ciang kicing mahmah in. Pu Hau Mung na i mun a hiam uh? Thungetna hong neisak lecin cih lunggulh hangin ah thungetna hong cial lai nuam ung ei. Hun zawh nadin ah. Lembat hia? Lembat kei leh Pu Lian Bawi nang nong ngen mai dia. Lembat lo maw, lembat kei a leh Pu Hau Mung soda tidul maw, aw, tidul nai kei ei. Pu Hau Mung in ah thungetna hong neisak khin cei le maw, tua tawh tuni thungen ni ne. Topa lungdam ung. Tuni ciang ka kalsuan zawhna uh ZPCC Fundraising Committee min tawh a zaval vei bang hi bangin ah live kha in ah mipite tungah mipite theih dingin a theihhuai thute gen in ah sum le pai dongin ka minam galkapte a dingin a kitangsam nek le dawn a kipanin vanzat dingte leina dingin ah sum le pai kaikhawm in ah tuni ciang ka kalsuan zawhna uh kote pilna siamna hang hi kei Topa. Nangma nong phalna, nangma nong hehpihna, nangma ompihna hangin ah tuni ciang kalsuan zo ka hih manin ah mission kong phat uh hi. Ka gam ka lei uh a cing a kem dingin ah ka minam galkap ZRA galkap mimal khat ciat tuni ciang kitangsam nek le dawn a kipanin ah kitangsam vanzat dingte nong sik manin na minsan kong phat uh hi. Cidam ludamna nong piaksak man na minsan kong phat uh hi. O tu laitakin ah Topa guallel tawh kibang hi napi ung in ah ni khat ni tak ciangin ah Topa gualzawhna ni nong piak ding hunte nai mahmah ta hei man na minsan kong phat uh hi. O Topa amaute tungah cidam ludam lungnop suahtakna, o Topa amaute tawh na omkhawm ngiat in ah Topa na vantung mite Topa na cingsak in ah a lamdang in ah Topa pumpi cidamin thahatin kha thahat in ah o Topa ka gam ka lei uh ka ngah kik dong un ah lungke het lo in ah Topa amah a nawtsuak zawh nadingin ah Topa nangma ompihna kisam tawntung hi ung. O Topa nangman hong ompih ngiat in ah Topa a lamdang in ah o tu laitak ka thuak uh haksatnate hangin ah Zomite kipumkhatna nei in ah Topa, o halleluiah Topa, tua ka thuakna hang un ah ni khat ni tak ciangin ah mite tungah ka bawl kik loh nading un ah mite tungah Topa thupha a bawl zo ding, thupha a bawl zo zaw dingin ah o Topa nangmah in ah hong ompih ngiat in ah o Topa tu laitak ka thuak uh ka khitui uh a luang khituite hangin ah ni khat ni tak ciangin ah lungdamna khitui tawh hong laihsak ding na minsan kong phat uh hi. Tuni ciang nangma ompihna ngah in ah nangma panpihna, nangma i ompihna hangin ah kalsuan zo ka hih mah bang un ah mailam ah zong Topa nangma ompihna kisam tawntung ka hih man un ah Topa ka kalsuanna ka ngaihsutnate khempeuh ah Topa nangma min tawh a kalsuan zo tawntung leh Topa ka mai-ah ka kalsuannate khempeuh hangsan takin ah ma a nawt zo tawntung dingin mimal khat ciat tungah thupha hong pia in cin sihna pan hong thokik Nazareth khuami Jesu min ah kong ngen vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. Lungdam ei, sun pha ni ei, zan pha ni ei, Topa thupha. Cidam in ah, zing ciang kimu kik ni ei, Zomi.